ʻE ke tau ʻapasia muʻa, he ko e potu tapu eni ʻoku ʻi heni ʻa e ʻOtua, he ʻEiki ʻo e ʻunivēsi. ʻOku tautau ki ai ʻa langi, ʻoku ne poupou mo māmani. ʻOku ʻi heni ʻa e ʻOtua māʻoniʻoni ʻAlifau. Ko hai ʻe ala tāpafua hono huafa toputapu? ʻE tali muʻa ʻemau feilaulau, neongo ʻemau taʻetaau ke tau lotu. ʻE Laumālie Māfimafi, haʻu ʻo ʻaʻahi ho kakai. He ko koe pē naʻe tupu ai homau ngaahi ʻatamai. Haʻu mo ha ivi mei he langi ʻo tufa ke mau fonu ai. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ou fiefia ke u talitali loto māfana kimoutolu ʻi he huafa ʻo e ʻEiki, ʻi hoʻomou meʻa mai ʻi he maʻunga kelesi ʻo e efiafi ko hono ono ʻo e taulanga ʻo e uike tōtaʻu ni. Ko hono fekau ʻoku ʻomai ia kiate kitautolu ke tau hūfia ʻi he efiafi ni, ʻoku pehē mai: Ke tau hūfia ki he ʻOtua ko e ʻamanakiʻanga, ke fakahoko lelei ʻa e fekau lahi ʻo e ʻevangeliō hotau ʻEiki. Ko e Potungāue Ako Fakakalisitiane pea mo e Vahefonua Tonga ʻo Aotearoa, ke fakapapauʻi ʻoku tau ʻinasi ʻi he moʻui taʻengata. Ko e folofola himi ʻe kamata ʻaki ʻetau lotu fakafetaʻi ʻo e efiafi ni, ko hono 365 ʻo e folofola himi, 365, mou meʻa hake ke tau hiva. ʻE, ke u ʻelelo atu mai, ke u hiva ki muʻa ʻa e ʻaloʻofa kuo fai maʻaku ʻe he ʻOtua. ʻosi. Tō ʻEiki hoku ngutu ni. ʻAi pē ke fuʻu mafaʻa. Ke u lava hono hākeakiʻi ʻo sio fuʻu huafa. Ko e taimi mo ʻIpelami. Mau ō mo punou ki he ʻAfiona. Mau tāpafua ho huafa ʻEiki. Satai, Sihova. ʻEl ʻEloha ʻa e ʻAfiona. Ko e ʻaneafi ʻa e moʻui. Hā pē mo mole e ngaahi toʻutangata. Ko ʻemau tolonga ko e taimi siʻi. Hangē pē ha louʻakau ʻi he māmani. ʻOtua Māfimafi mo Taʻengata. Ko e Hau tailiua ʻa e ʻAfiona. Ko e ʻOtua lahi ʻa hoʻo ʻAfio. Ka ko e ʻOtua ko e ʻamanakiʻanga. ʻOku tautau ki he ʻAfiona e meʻa kotoa pē, kotoa pē he ʻunivēsi. He ko e ʻOtua ʻa e ʻAfiona ʻo e ngaahi ʻotua. He ka tuku ʻa e ʻAfiona ʻoku ʻikai mo ha toe taha. Ka tuku ʻa e ʻAfiona ʻoku ʻikai ha taha ke mau lotu ki ai. ʻOku mau fakamoʻoni ʻi ho ʻao he houa ko eni ʻa e fakakoloa kuo hā he loto fale ʻo Moʻunga Heamoni. ʻOku mau fakafetaʻi atu ʻoku Laumālie Lelei ʻa houʻeiki. ʻOku mau haʻa matāpule. Tangataʻeiki faifekau ē. Kae ʻumaʻā e faifekau ʻahiʻahi mo e faifekau ako. Ongo sētuata pea mo e siasi hono kātoa. ʻOku mau lau monū mo lau tāpuaki. ʻI heʻemau maʻu e ʻOtua ʻofa. Ka ko e ʻAfiona. ʻOku ʻikai te ke lau ʻemau hia. Ka kuo ke ʻofa mai pē kiate kimautolu. ʻA e kau hē mamaʻo mo e kau angahala naʻe pau ki he mate mo e malaʻia taʻengata. Ka ko e ope ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona. Naʻa ke foaki ho ʻAlo pele tofu pē taha, ʻa Sīsū Kalaisi, ke pekia he kolosi ka mau moʻui ai. Ko e fakafetaʻiʻanga ia ʻo e efiafi ni. ʻOku fongofonga ola ho siasi he efiafi ko eni. Ko e uike ko eni ʻa ʻemau toutuʻua ho pangai. Ko e ui pē ʻOtua ke mau fakaheka homau taʻu. Ka ke kau mai pē ʻa e ʻAfiona, ke tau vakaua mo e ʻAfiona. He ʻoku taau pē ʻemau folau, ke mau folau pē mo e ʻAfiona. He ko e vaha, ko e vaha ʻoku fonu he faingataʻa. Hake hono ngaahi peau. Ka ko ʻemau falala mo ʻemau tui ʻe ʻOtua, ʻoku ʻikai te ke liʻaki kimautolu. Mau ongoʻi foʻi ʻOtua, ko e ono ē, ko e taulanga kuo mau aʻusia he uike ko eni. Ko hoʻo kau ʻoku mau lau ai he kau he efiafi ko ē. Fakafetaʻi ai ʻOtua. Ko e ʻofa ko ia ʻoku ʻikai te mau lava mautolu ke mau lau. Ka ʻoku mau lotu mo hū he houa ko eni. Koeʻuhi pē ʻOtua ko e kaveinga kuo ke ʻomi ke mau lotua hake he efiafi ko eni. Talamai ke mau hūfia atu, ko e ʻOtua ko e ʻamanakiʻanga. Mau hūfia atu ʻe ʻOtua, ʻa e fekau lahi ʻa e ʻAfiona naʻa ke tuku ki hoʻo kau ākonga. ʻOku ʻomi ia kiate kimautolu he efiafi ko ē. ʻA e Potungāue Ako Fakakalisitiane. Pea pehē ki he vahefonua Tonga ʻo Aotearoa. Talamai ʻoku ʻikai ha taha ia ʻe hao mei ai. He ko e potungāue eni fakalūkufua e siasi. Mei he valevale ʻo aʻu ki he motuʻa taha ʻo e siasi. ʻOku ʻomi homau fekau he efiafi ko eni. Ko e fekau ia ke ngāueʻi. ʻOku ʻikai ko e fekau ia ke mau ʻomi pē ʻo tuku. Ka ko homau fatongia totonu ia ke fakakakato ʻi heʻemau pilikimi ʻoku fai he māmani ko ē. Talamai, mou ō ki māmani ʻo ngaohi e kakai kotoa pē ko e kau ako. ʻI he papitaiso kinautolu ʻi he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻEiki, ʻoku mau ʻilo pē ʻoku ʻikai te mau fakahoko lelei hoʻo ngāue. Ka ʻoku mau tangi he efiafi ni, ʻApā Tamai ē. Ko e ʻOtua ko e ʻamanakiʻanga. ʻOku ke hanga ʻo fakatupulekina ʻemau tui, ke mau fiefia, pea mau melino, ke mau fakafeangai kiate koe. Pea ko e tuʻunga ia ʻa e hoko mai ʻa e ʻAfiona ko homau ʻamanakiʻanga. ʻI heʻemau fakamanatua ko e kaveinga ʻo e taʻu ʻoku mau ngāue ai. ʻEiki, ʻoku mau lotu atu ʻo fakafetaʻi. ʻI hono ʻomi ha kaveinga ke fakanaunau ki ai ʻemau fononga he taʻu ko ē. Pea ʻoku ne hanga ʻo uki kimautolu ke ʻoua te mau mohe. Ke ʻoua te mau fakapikopiko he fai hoʻo ngāue. He ko e moʻoni, moʻoni. ʻOku tala tonu mai pē hoʻo palōfita ke mau ʻofa ki he ʻAfiona ʻaki homau kotoa. Pea ke mau ʻofa ki homau kaungāʻapi, ʻo hangē ko ʻemau ʻofa kiate kimautolu. ʻE ʻOtua, mau momoi atu ʻa e kaveinga ko eni. Ke ke hanga ʻo silaʻi ki heʻemau moʻui pea ke tongi ia ki he loloto. Ke hoko ia ko e fungani ʻo ʻemau ngāue pilikimi ʻoku fai he māmani ko eni. Pea ke oʻioʻi ai kimautolu, ke mau ʻilo ko homau fatongia eni ʻi hoʻo ngāue. Naʻe ʻikai te ke tokanga ki he ngaahi meʻa ʻo e tafaʻaki ko ē mo ē. Ka naʻa ke tokanga pē ki hoʻo kau ākonga. Ke nau fai e ngaahi tuʻutuʻuni naʻa ke ʻosi fakahā kiate kinautolu. Ke pehē ʻemau fanongo ki hoʻo folofola, pea mau fai ki ai. He ko e meʻa ia te ne hanga ʻo ʻi ʻemau moʻui. Ke tuku ʻa e fai angahala. Ke tuku ʻemau fakataupiko ʻi hoʻo ngāue. Ka mau fai manavakamaka ʻaki homau kotoa. He naʻa ke foaki ho kotoa koeʻuhi pē ko kimautolu. Fakamolemole ʻEiki. Ko e kole ia mo e hū ʻoku mau fai he houa ko eni. Ke ke ala mai. Ala mai ʻEiki. Koeʻuhi pē ko e vai kau vai pau kimautolu he fai ho lotu. Ko e tala pē ko e kau malanga kimautolu. Ko e tala pē ko e kakai kimautolu ʻoku mau fai ko e finangalo. Ka tā koā ko e koto lave. Ka ʻoku fakaʻea heʻemau ngaahi tōʻonga moʻui. Mo ʻemau ngaahi Tongiahi ʻemau moʻui. Ke mau fai ha tukupā mo ha fakafoʻou ʻi he fakaheka homau taʻu he taʻu ko eni. Kae faingofua pē ka holo ʻa e ngāue homau ngaahi fāmili, ʻa e ngāue ho siasi, pea pehē ki he fonua kuo mau fakapale ai. ʻE ʻOtua, tāpuaki mai ʻa e tangataʻeiki faifekau kae ʻumaʻā ʻa e faifekau ʻahiʻahi mo e faifekau ako. Hoko pē ʻa e ngāue ʻoku nau fai ko hono talanoaʻi, pea mo hono tufaki, mo hono paotoloaki ʻa e moʻui hoʻo fanga sipi. He ko e kaveinga ia ʻo e ngāue kuo nau fai. Kae fai pē ʻi he tokoni ʻa e ivi ʻo e Laumālie ʻo e ʻAfiona. Kau mai he ongo setuata pea mo e siasi he efiafi ko eni. Pea ke fakaʻaonga e koloa ʻo e efiafi ko eni ʻi hoʻo folofola. Ko e ui pē ʻOtua, kae fanongo ho kakai. ʻE ʻOtua, ʻo feia ho fofonga, ʻo fanongoa e tangi mo e hū ʻoku mau fai he houa ko eni. He ʻoku mau fai eni he huafa pē taha ho ʻAlo, ko Sīsū Kalaisi, ka ko ia homau fai fakamoʻui. ʻĒmeni. Ke tau hūfia ki he ʻOtua ko e ʻamanakiʻanga ke fakahoko lelei ʻa e fekau lahi fakaʻevangeliō hotau ʻEiki. Ke fai ʻe he Potungāue Ako Fakakalisitiane mo e Vahefonua Tonga ʻo Aotearoa, pea ke fakapapauʻi te tau ʻinasi ʻi he moʻui taʻengata. Huluhulu ia mei he Kosipeli naʻe hiki tohi ʻe Mātiu, 28 ʻo e vahe, pea ko e veesi 19 mo e 20. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Ke mou ō ʻo ngaohi ʻa e kakai kotoa pē ko ʻeku kau ako, ʻi he papitaiso kinautolu ʻi he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Mo akoʻi kinautolu ʻi he ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku ou tuʻutuʻuni atu. Pea te u ʻiate kimoutolu ʻe au ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. Tapu ki he Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he fānau ʻa houʻeiki. Tapu atu Hāmailangitau he Tui, Maea Palaʻivai, mo Haʻa Matāpule. Tapu atu ki he tangataʻeiki faifekau, kae ʻumaʻā hono fāmili. Tapu atu ki he faifekau ʻahiʻahi, Pehē ki he faifekau ako mo hono fāmili. Tapu atu ki he ongo sētuata mo hona ongo fāmili. Pea pehē ki he siasi hono kātoa. Tapu atu ki ha kau ʻaʻahi ʻoku tau feohi he pangai ʻo e lotu he efiafi koloa ko eni. ʻAtā mo au ke fakamonū ʻa e koloa mo e tāpuaki kuo te lave ai he uike māhina ko eni. Fakamālō lahi atu faifekau ki heʻete lave he koloa ʻo e efiafi ni. Pea kuo fū hoku kava mo e loto fakafetaʻi. Kaveinga, ke tau hūfia ki he ʻOtua ko e ʻamanakiʻanga ni ke fakahoko lelei ʻa e fekau lahi fakaʻevangeliō hotau ʻEiki ʻe he Potungāue Ako Fakakalisitiane, kae ʻumaʻā e Vahefonua Tonga ʻo Aotearoa. Pea fakapapau ʻoku tau ʻinasi he moʻui taʻengata. ʻOku ou fie vahevahe ʻa e kaveinga ni ki ha konga ʻe fā. ʻUluaki, ke tau hūfia ki he ʻOtua ko e ʻamanakiʻanga. Ko hono ua, ko e fekau lahi fakaʻevangeliō hotau ʻEiki. Tolu, ko e ako fakakalisitiane pea mo e Vahefonua Tonga ʻo Aotearoa. Pea ko hono fā, fakapapauʻi ʻoku tau ʻinasi kotoa ʻi he moʻui taʻengata. ʻOtua ko e ʻamanakiʻanga. Kuo fokotuʻu ʻe he Palesiteni ʻo e Siasi ʻa e kaveinga fakakonifelenisi ko eni ʻoku tau lolotonga fonongaʻia. Pea kuo ʻomai ia ʻe he Faifekau Sea ʻo e Vahefonua ke fakakaveinga ʻaki ʻa e fononga ʻa e Siasi he taʻu ko eni. He ko e ʻOtua, ko e ʻamanakiʻanga ia. ʻIo, ʻoku tautau ki ai ʻa e meʻa kotoa pē, kotoa pē ʻi he ʻunivēsi. He ko e ʻOtua ʻoku lahi, ko e ʻOtua ʻoku māʻoniʻoni, ko e ʻOtua ʻoku ne mafeia ʻa e meʻa kotoa pē. Pea ko e ʻOtua ia ʻoku ne tauhi koe pea mo au. Pea ko hota fatongia ke ta fiefia, pea ta tala ʻa e moʻoni meʻa, ko e ʻOtua, ko e helo ʻOtua, ko e Tamai taʻengata. Ko e fekau lahi, mou meʻa pē ki ai. ʻOsi fakalea pē fekau ia ʻiate ia pē. Ke mou ō ki māmani ʻo ngaohi ʻa e kakai kotoa pē ko ʻeku kau ako. ʻI he papitaiso kinautolu ʻi he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e fekau hangatonu ia ʻa e ʻEiki ki heʻene kau ākonga, hili ʻene toetuʻu mei he pekia. Fakahā ʻe Sīsū ki heʻene kau ako, mou ō tali Kāleli. He ko au ia te u pule au ʻi māmani pea mo langi. Mou ō. ʻOku ʻikai ke tala mai ia mou nofo mei heni ʻo fai ai ʻa e ngāue ʻoku ou fiemaʻu. Tala mai ke mou ō. Tala pē he folofola heni, mou ō ki tuaʻā, tuʻu ʻi hala puleʻanga. Ke hā? Ke fai ai ʻa hono papitaiso ʻa e kakai kotoa pē ko ʻeku kau ako. ʻO papitaiso fēfē? ʻOsi ʻi ai pē hoʻomou tali ʻamoutolu ia. Tala mai ke ke faʻo ʻaki koe, fakafonu koe he Laumālie Māʻoniʻoni. ʻIpiseli ʻa Loma. Ko e ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e fakafonu kelesi hoʻo moʻui. ko e kelesi pē, ko ia ia ʻoku tau moʻui ai. Ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, neʻineʻi langi mamaʻo e Taʻahine Kuini Poumafonua, pea ne fakahuafa ai ʻene kiʻi potungāue ko e ʻOfa, Tui mo e ʻAmanaki. He naʻa ne ʻofa ki he faingataʻaʻia mo e māʻulalo ʻo e sosaieti ʻa Tonga. Pea ne tui fakapapau ʻe hoko ʻene tānaki ʻa e kiʻi falukunga kakai faingataʻaʻia ko eni, pea mo ʻene ʻamanaki ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo tauhi. He ko ʻene meʻa fakatupu, pea ko e fungani ʻene fakatupu. Kāinga, ko e fekau lahi ia ʻa e ʻOtua. Kapau he ʻikai ke tau ʻofa ki he ʻOtua ʻaki hotau kotoa, tala atu, ko e fekau ko eni, te tau ō pē kitautolu ʻo fai e papitaiso ʻi ha hingoa ʻo ha tokotaha ʻoku maʻu haʻane meʻa. Pea ke lava atu koe ʻo fakahoko e papitaiso ʻi he hingoa ʻo e faifekau. ʻIkai, mole ke mamaʻo. Tala mai ke papitaiso ʻi he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Kae hā, kae ola. Kae ola e fekau lahi. Ko ʻetau ngāue fakaʻevangeliō, ke tau tomuʻa fakafonu kitautolu ʻaki ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua, pea tau toki ō ʻo fai ʻa ʻene fekau. ʻOku lava pē ia ke ke fetaulaki pehē mo ha taha ʻoku teʻeki ai ke ne tali e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ke tāpuaki, ʻoku ʻofa mai ʻa Sīsū Kalaisi kiate koe. Kae hili ko ia ʻoku sio mai ia ki hoʻo tōʻonga moʻui, ko e koto fakaoli e he tau ngāue ʻa e siasi. Ko ʻetau fekau ʻe fakakofu mai he ʻOtua koe. Kapau te ke fai hono fekau lahi ʻo fakaʻevangeliō, koeʻuhi ko e kaungā pilikimi. Potungāue Ako Fakakalisitiane, ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe hao. Ngāueʻaki ʻi Tonga ko e Potungāue Ako Fakakalisitiane, ko kitautolu ko e Potungāue Ako Lotu. ʻOku ʻikai te ke hao koe he fekau ko ē. Fiemaʻu ia ke tau mateuteu ko e ngāue ako fakakalisitiane. Pea ko e vahefonua Tonga ʻo Aotearoa, ʻilonga pē ha Tonga ʻi he Metotisi ʻoku ui ia ko e vahefonua Tonga ʻo Aotearoa. Pea naʻa mo ha Tonga pē ʻoku ne ʻilo kia Kalaisi, ʻoku ʻatā ke ne fai e ngāue fakaʻevangeliō ko ē. He ko e fekau, ko e fekau pē, naʻe ʻikai ke pehē mai ia, ʻalu pē koe Pita mo Sione, nofo mai. Mou ō! Kātoa kitautolu ko eni, ko ʻetau fekau ia. Ke tau ō ki māmani, mo e kakai kotoa pē. Ko e fakaʻamu ia kia kitaua Tonga ʻi he ʻaho ko ē. Tau ō fai ʻene fekau. Kae hā, kae hanga ʻe he ʻOtua ʻo e ʻamanakiʻanga ʻo ʻave kitaua ke ta ʻinasi ʻi heʻene moʻui taʻengata. ʻOku poleʻi kitautolu mo e ngaahi angoni ʻe tau ō. Ke tau ako kitautolu, tau tomuʻa akoʻi kitautolu ke tau fai e finangalo ʻo e ʻOtua. Ngaahi meʻa kotoa pē naʻe tuʻutuʻuni mai ʻe he ʻOtua, ʻio, ʻoku ke ʻosi meaʻi pē ʻe koe, he ko e kau taukei folofola kitautolu. ʻOua naʻa ke toe ʻai ha ʻotua kehe ke ua ʻaki au. ʻOua naʻa ke kaihaʻa. ʻOua naʻa ke tono ʻunoʻa. Ko e ngaahi fekau ia ʻi he folofola kuo tuʻutuʻuni mai ʻe Sihova. Tauhi ʻene ngaahi konisitūtone pea mo ʻene fekau. ʻI he efiafi ni mo e ngaahi angoni, ʻoku ou fakatauange ʻe Laumālie Māʻoniʻoni ke ne hāʻele mai ʻo tongi ʻene folofola ki hotau ngaahi konisēnisi. ʻĒmeni. Ke tau hūfia ki he ʻOtua ko e ʻamanakiʻanga, ke fakahoko lelei ʻa e fekau lahi fakaʻevangeliō hotau ʻEiki. Fai ʻe he Potungāue Ako Faka-Kalisitiane pea mo e Vahefonua Tonga ʻo Aotearoa. Pea fakapapauʻi ai te ta ʻinasi ʻi he moʻui taʻengata. ʻĒmeni. Folofola himi te tau toe hiva ai. 593 e folofola himi. 593. Mou meʻa hake te tau hiva. Sīsū, ko hoʻo fekau ʻoku mau ngāue ai. Ke mau tuʻutuʻuni ʻa e Tohi Tapu he loto ʻo e kakai. Kau ʻEiki mei ʻolunga ʻo fakaʻauha mai. Ke ʻi ai ha tupu mo ha fua, ʻa e tau e fai. ʻOmi ʻa e leʻo ʻafio, mai ʻa e leʻo ʻafio. Ke taungatonu ʻemau lea ʻi honau ʻatamai. ʻene taimi māsila. ʻIkai ʻilo e folofola ʻa e ʻOtua. Tō e tangata mei heʻene angahala. ʻIkai pē ʻa Sīsū ke hapai. ʻIkai mo e fieinua ke māʻoniʻoni, ko Sihova te ne fafanga. Hapai e finangalo ʻo e ʻOtua. Tō mai ʻene mataʻikoloa faʻo he loto Kalisitiane kotoa pē. ʻAlu e ʻevangelio fonu ka kai e kelesi mo e māʻoniʻoni mo e folofola ke fonu ʻa kita, kita ho loto mo laumālie. Mo kitaua ka ke ʻalu, ʻalu ʻa e tui. ʻAlu pē mo e huafa ʻo Sīsū. Liliu ʻaki hoku kakai ʻoku nau māsila, ʻikai ʻamanaki pē te nau tauhi pē. ʻI ai pē ʻa Sīsū mai ia. ʻE folau mai pē hono tofu māʻoniʻoni haʻu ai pē. Tala ki he tonga mo e tokelau ko e pōpoaki ʻofa ʻa e Tamai, folau. Foki mai. Foki kia Sīsū ka tau. ʻA ē ko eni mai te lulu mai te la mai e folofola ʻa e tangata ʻa e Tamai ke puʻesa mo laumālie. Mai fafanga ke laumālie papitaiso mo noa ke huafa ʻo e Tamai, ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni. ʻAi tonu. Siʻi fononga fai ʻe Tonga ʻi he fonua ni. Nau ngāue, nau natula. ʻE ongo mālie ki he kakai kotoa. Fai mai laumālie fakafonu. Siʻa mau ngeʻesi ko mahani ke fonu he kelesi mo e laumālie. Moʻui. ʻE tongi ke loloto ʻo folofola mau koniseti. Mau iku ʻa e tamoʻi tolonga taʻengata. ʻE mafai ʻo e houa mo e uka. Tapa siʻi faʻē mo e lulu ʻo e kelesi ʻa e ʻOtua. Tokaki homau laumālie, kuo lava ʻena fepaki, ʻena feohi mo e ʻOtua he houa ni. Hono koloa mahuʻinga ko ʻene tangi loto. Hono fatongia ʻamanaki lelei, pau ʻa Sīsū ke hoko mai. ʻIo, mai ʻOtua, ke fakakoloa homau ngaahi laumālie mei he folofola ʻo e moʻui. Mau inu mo kai he melie mo e lelei ʻa e ʻOtua he taimi kotoa. Huafa tapuhā pē ʻo Sīsū, ko e ʻAlo pele, ka ko homau fai fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOtua Māfimafi. ʻAfio mai ko e lotu eni kuo hake hake pē mei ho siasi he efiafi ko ē. Mau nofo pē tali tauʻanga fika ono ʻo e uike ni. Ka mo e ʻamanaki, ʻoku ʻiate koe pē Sihova. ʻOku ne lau e himi. Loto pea mo e ʻatamai ko homau puleʻanga ia. Ka fokotuʻu ho taloni ʻi he loto ʻo e tangata. Ko e talanoa ia ʻo e kaveinga ʻo e ʻaho ko eni. Ko e fakaanga ua ki he ngāue fakatisaipale. Ko e fakafonu kelesi ʻa e loto ʻo e tangata. Ka ʻoku ʻikai ko e sio mai ki he sino ʻi tuʻa. Ka ʻoku sio ki he sino ʻi loto. Monūʻiaʻanga ia ʻo e tala ʻo e efiafi ko eni. Ke mou ngaohi ʻa e kakai kotoa pē ke hoko ko ʻeku kau ako. Ka ko e talaʻofa, ka meʻaʻofa. He te u ʻiate kimoutolu ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani ko eni. Ka ko homau fakahinohino ia he efiafi ko eni. Kai mo inu homau laumālie. Pehē pē ʻOtua, pehē ke taʻe tautakele ʻa e fakamatala ʻa e houngaʻia pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua he fakamatala ʻo e lotu ʻo e efiafi pea mo e pongipongi ʻo e uike ko eni. Ka pehē ʻOtua e fakamatala ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻamautolu pē ia ʻe teuteu. Hangē ko e fakamatala pea mo e taumuʻa ʻo e failotu he efiafi ko eni. Ke ʻiate kimautolu. Ko mautolu pē ʻoku toe ke tali. Ko ʻemau tali ko ē ʻOtua, heʻikai ke mau ō pea mo homau ivi. Ko e kelesi ʻa e ʻAfiona ʻoku ne hāʻelea homau loto. Ko e fuʻu ivi, ko e mālohi ia. Ko ʻemau nofo ʻi he ʻOtua, heʻikai ke mau ʻalu ʻiate kimautolu pē, ka ko ʻemau ʻamanakiʻanga hangē ko e kaveinga ʻo e uike ko eni. Mau ʻamanakiʻanga meiate koe Sihova. Faitāpuekina hoʻo siasi, mo e lotu kotoa ʻoku hake atu he efiafi ko eni. ʻEiki ē, mau manatuʻa siʻi kau touvaivai, toulekeleka ʻo e siasi. Nau nofo pē mei ʻapi, hoko pē ʻapi ko honau ngaahi ʻōlita, feilaulau ki he ʻAfiona. Nau fakaʻanaua mai, ʻa e ngaahi efiafi ko eni. Mau lotu maʻa kinautolu. Mau ʻilo fakapapau, hangē ko e failotu ʻo e efiafi ko eni ʻOtua, ʻomi hono taukei ʻo ʻinasi ai ʻa e siasi. Fakamālō e maʻu koloa, tauhi siʻi ʻEma. Taimi ʻoku lea ai ʻa ʻEma, ka mau ongoʻi ʻa e tau mai ʻa e māfana, ʻa e laumālie ki he loto ʻo e siasi. Mālō e teu koloa e fānau, ʻa sino e fānau, ngāue maʻa e siasi. Fiefia ʻa e siasi ʻe tōkaki ʻi he kuohili, ʻe inu ʻo kai mei ai ʻa e lolotonga. ʻEiki, fai tāpuekina hoʻo toenga kau faifekau. Fisi kaungā ʻofa. Teu e ngāue, hiki atu ki he ngāueʻanga, teu ki ai, kuo ui ki ai he taʻu ko ē. Mau lotu, ʻe ʻOtua, ʻe ongo sētuata, mo e toenga ʻo e siasi. ʻE ʻafio mai ʻOtua, ko e uike mahuʻinga. Ko homau tala ʻoku fai he uike. ʻIkai ke toe ha tuku hai, ʻai ke ʻosiʻosinga he uike. Lotu pē pea mo e fakafetaʻi, pea mo e houngaʻia, uike taʻu kuo maliu atu na. Ka mau sio ai, he ngataʻanga ʻo e taʻu ko eni. ʻEiki, fai tāpuekina kotoa pē, kotoa pē kimautolu. ʻOmi ha ivi, ʻomi ha faingamālie maʻa e siasi, kae ʻumaʻā siʻi ʻEma, feinga mo e fakatukutuku laumea ki he fāmili pea mo e siasi. Fai tāpuekina ia. ʻOmi ha ivi, ʻomi ha mālohi. ʻAi ha ʻinasi te nau lave ai he monūʻia. Kae tuku ke mau lave ai pea mo e faifekau, ongo sētuata mo e siasi hono kotoa. ʻAfio mai ā ko homau Tamai, ka mau nofo atu ko hoʻo fānau. ʻAfio mai ā ko homau ʻOtua. Fai punou, mau ʻapasia mo hū kiate koe. Huafa pē ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻEiki, te tau hiva tuku ʻo fakaongo atu ʻetau kaveinga kia Heniheni, Tuʻapulelulu hono fā. Ke tau hūfia e Potungāue Moʻui ʻa Nuʻusila ki he ʻOtua ko ʻAmanakiʻanga, ke fakaola mai e ngaahi fekumi mo e fakatotolo ki he ngaahi fakaʻutua fakaesino ʻoku siʻi moʻua ai hotau kakai. Pea pehē foki ki he kau ngāue kotoa pē ʻa e Potungāue Moʻui, ke nau kei fai manava kavakava pē honau fatongia ʻaki ʻa e poto mei ʻolunga. Ko e lēsoni huluhulu, ʻIpiseli ʻa Sēmisi vahe 3, veesi 17. Talamonū atu ki he kauvaka ʻo e ʻapongipongi. Himi tuku te tau fakaʻosi ʻaki Maʻunga Kelesimi, hono 597 e folofola himi. 597, mou meʻa ke tau himi. ʻE Sīsū, naʻa ke tuku atu mo kouna ho kau faifekau. Ke fai he potu fuli pē ʻa e misinale laumālie. Mou ʻalu pē ki tuʻa ʻā, ʻi he hala puleʻanga. Foli he vao kehekehe, puke ʻa e laumālie. Veesi fakaʻosi. ʻE Sīsū, ʻomi ke mau ʻofa, siʻi fanga sipi mate noa. Toe fai mai hoʻo angi ē, mou misinale laumālie. ke ne nofoʻia homou loto mo hoʻomou ngaahi fakakaukau ʻia Kalaisi Sīsū. Pea ke hoko atu ʻa e tāpuaki ʻa e ʻOtua ko e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ke nofoʻia ia ʻi ho siasi ʻi he efiafi ni, pea ke fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Ko e tali ʻEiki, pea ʻoku ou kole fakamolemole atu. Tuʻunga ke u maʻu atu ʻi he talamuʻaki ʻo e fatongia ʻo e efiafi ko eni. Pea naʻa mo e faingamālie ko eni, fakakakato pē ʻetau ngaahi fatongia. ʻOku ʻi ai e faingamālie ko eni ke tau tatau mo lotu ʻo fai ʻetau fakakaukau. Ko e mālō atu ʻi Masituʻa. Koeʻuhi ko e folofola ka maʻu kaveinga ʻa ko eni. Fakataha mo e ongo kalasi A. Ko ʻena toʻo fatongia ʻi he ʻaho ko eni ʻoku ou fakamālō atu. Koeʻuhi ko e fatongia ʻo e efiafi ni, pea mo hono tukuange atu e tānga mai ʻa hono ono. Pea mau fiefia ke mau fakamālō. Mālō lotu. ʻOku ʻi ai e lotu kuo fai ʻe he tangataʻeiki faifekau. Tau ongoʻi e lava māfana ʻo e efiafi ni. Koeʻuhi ko e fatongia, ʻe mahino pē naʻe fai hono lotu. Tau ongo tō mafimafi. Ke ne kei ʻomi tāpuaki maʻa koe. Koeʻuhi ko e tauhi fāmili, kae pehē foki e tauhi kalasi ʻaho. Mo e ngaahi fatongia kehekehe pē ʻoku ʻamanaki ke fai kātoa ʻi he taʻu ko eni, mau ʻofa lahi atu. ʻOfa lahi atu foki ki he ongo kalasi ʻaho. Ko ia mai ʻetau meʻa. ʻOmi ʻe he ongo kalasi ʻaho, mo e ongo pulotu. Fai ai ʻetau hima fakafetaʻi, hopo fakakaukau ʻofa. Tali mai ʻapongipongi. Faifekau kae ʻumaʻā kau toulekeleka. ʻO mau maau mai ʻo ka ʻapongipongi. Pea